abrid ɣer Rǧawna. Yella uṣubbu deg-s. Yewɛer walluy deg-s. Rǧawna kečči? Tesɛam ara concurrence dagi, nwen akk les fourgons, akken dagi. Ça va, txeddmem. Ça va. Nxeddem lmeǧhud, merra yella, merra ulac. Oui. Kan lḥala, lḥala tecɛel. Ticki yella ugeffur kan, balak yettenqas lɣaci. Ulac. Kunwi la clientèle garantie. Wallah, ccehṛ-agi, ccehṛ février, yenqes lɣaci. Ah oui, hein? Ccehṛ ṣṣayf. Acuɣef? Ccehṛ-agi février, ma d-ilḥeq, ccɣel yettxaṣṣa kullec. Ah oui, hein? Ah, spécial. Yesɛa isem-is février, qqaren ccehṛ n lebṣel. Ccehṛ n lebṣel. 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 Lebṣel, ccehṛ n lebṣel. La, ma ssneɣ ccehṛ n lebṣel. Qrib meɣres, ad d-iffeɣ ṭṭiku, dayen. Ah, spécial. Balak ixuṣṣ. Lǧemɛa tigejda ulac gram n wedfel, atan dqiqa yeččur lɛibad. Ṛebbi. Yiwet dqiqa, ncallah ad d-yeččar ubaraj-nni. Ma ulac nehar, ma ulac ad nemmet i fad yeččur. Ɣur-sen-d xir ad yečči d-aman. Ah oui, hein? Non, imi yiwet akkin, awa, ça va. Azal tura ass n lexmis ad d-tuɣal ḥla azekka. Ncallah ad Ncallah, yekkes akk ugeffur-agi, ḥemmleɣ ageffur-agi. Ah, bien sûr, d lɛali, ageffur yettawi-d. Meɛna ccehṛayen-agi ruḥen amek iruḥ ccehṛ n unebdu. Qrib yewweḍ-d unebdu. Yewweḍ-d unebdu qbel. Taqacuft. Wallah. Taqacuft. Tetteddu, meɛna. Amek i k-qqaren? Yidir. Yidir, ad Yidir. Yidir n Rǧawna. Ad yessumɣur. C'est rare ad d-yaf yiwen akka, des gens sympathiques, heddren normal. Bien sûr. C'est vrai. Bien sûr, bien sûr. Ah, bien sûr. Aṭas i txeddmeḍ métier-agi? Aṭas ayagi. Wallah, acḥal n snin? Ṣafi aql-i bientôt 9 snin. Donc tbeddleḍ ifurguten, mačči yiwen neɣ sin. Ah, beddleɣ ifurguten. Acḥal? Ya, c'est les Boxer, après beddleɣ wagi d ajdid. Ça va, teffeɣ fell-ak lmétier. Ça va, teɛǧeb-iyi akka. Wala ay axir xemma tagi, wala xemma anda nniḍen. Wala teqqimeḍ diɣen. Bien sûr. Wala teqqimeḍ, tcali. Bṣaḥ. Meqqar aql-i tagi, travail, ssureɣ iman-iw, oui, ça va. Ah ben, ad k-iɛin Rebbi. Ah, merci. C'est bien. Ulac. Tesɛa tṣufǧa. Yeggra uṣufǧa. Bṣaḥ. Lɛali. Tura i d-steqsaɣ Ṣaleḥ, ruḥeɣ ɣur-s ar wanda ixeddem akk. Ixeddem dinna tafellaḥt, lɛaxya. Aw, ixeddem Ṣaleḥ daxel Ḥaruza. Ṣaleḥ ack-it. Ḍahir ixeddem bien. Yesɛa lmal, yesɛa. Yesɛa lmal, aɛawdiw, yesɛa kullec. Din yettɛemmiḍ am ayen i. Seg imi d-iruḥ zdat akya n sbiṭar, imdanen akk ttxezziren deg-k. Nniɣ-as a Ṣaleḥ, nniɣ-as keččini, imdanen ttun lehlak, ceɣlen yid-k. Ṣaleḥ, tessneḍ Ṣaleḥ? Am ddwa. Enfin, découvriɣ-t-id, la, c'est que découvriɣ. Ah ouais? Qeṣṣreɣ yid-s, mbeɛd wliɣ ɣur-s. D journaliste. Ah, d journaliste. D acu? Indépendant. Ah, ḥur. La, ki journaliste ur ttasen, yelha win d-yettasen, testeqsayem ara, kan tettasem ad testeqsim. La, ruḥeɣ steqsaɣ-t-id, ufiɣ dihin aṭas. yiwet tilivizyu, d yiwet la chaîne talwit, d yiwet la chaîne i d-ittawin ɣef ccbaḥa, ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, ccbaḥa idurar-is, ccbaḥa tuddar-is, ccbaḥa n tarwa-ines. Kabylie News Télévision d la chaîne-nwen. D yiwet la chaîne i yetteddun s ttawil n Google Annonce di YouTube, akk d kra n lemɛawnat n wid i tt-ittwalin. Tzemrem ula d kunwi ad d-tikkim deg-s, ad d-tɛeddim deg-s, ma yella tettaṣlem-d yid-neɣ, akken ad ɣ-id-temlem, ad ɣ-id-tefkem tiktiwin-nwen, ad ɣ-id-tefkem leqdic-nwen, ad t-id-nesɛeddi.